Hola, hola mis chiquitines, buenos días, bienvenidos nuevamente a nuestros videos de explicación. Espero que se encuentren muy bien allá en sus casitas junto a los papitos y a las mamitas. Vamos a colocarnos de pie para saludarnos. Arriba, muy bien, vamos a cantar. Buenos días amiguitos, ¿cómo están? Muy bien. Este es un saludo de amistad, ¡qué bien! Haremos lo posible por hacernos más amigos. Buenos días amiguitos, ¿cómo están? Muy bien. Bueno, mis amores hermosos, hoy ya es viernes, ya termina la semana de estudio. Los 5 días que estudiamos ya se acabaron el día de hoy. Entonces vamos a estar con mucha energía porque hoy vamos a conocer un nuevo amiguito, una nueva amiguita, una nueva letra. Entonces, a continuación va a venir la nueva letra a saludarnos. Van a poner mucha atención y la van a saludar. Hola, hola amiguitos, ¿cómo están? Bienvenidos. Soy la letra P. Muy bien. Vengo a saludarlos y a presentarme. ¿Cómo me llamo? ¿La letra qué? Muy bien, la letra P. Con la P puedo escribir papá. Muy bien, ahorita les vamos a explicar cómo es mi sonido. Así como la letra M tiene un sonido, yo también tengo un sonido y quiero enseñarles el sonido de la letra P. Entonces, pongan mucha atención. Nos vemos ahorita. ¡Chao! Bueno, ¿vieron al amiguito que vino hoy a saludarlos? ¿Cómo se llama? Muy bien, la letra P. La letra P es con la que escribimos papá. Muy bien. Y hoy vamos a aprender cómo es el sonido de la P. Recordemos cómo era el sonido de la M. Muy bien. Hoy la profe les va a enseñar cómo es el sonido de la P. Para eso necesitamos un globo, porque el sonido de la P suena como cuando se revienta un globo. Vamos a mirar y vamos a escuchar cómo es ese sonido. Ayúdenme a inflar desde la casa. Muy bien, mis amores, ya tenemos el globo. Ahora, ¿qué necesito para que se reviente el globo? Una aguja. Por acá tengo una agujita y si yo la reviento va a salir el sonido de la letra P. A la 1, a las 2 y a las 3. ¡Uy! Muy bien. ¿Cómo sonó? ¡Pa! Ese es el sonido de nuestra amiguita de hoy, la P. ¡Pa! Como cuando se revienta el globo. Entonces allá desde la casita todos van a repetir el sonido de la letra P. ¡Pa! Otra vez. ¡Pa! Muy bien. De nuevo. ¡Pa! Muy bien, mis amores hermosos. Recordemos que la letra P es con la que escribimos papá. Y la letra P también tiene la mayúscula y la minúscula. Por aquí tengo la letra P mayúscula, que recuerden que con la P mayúscula escribimos nombres de personas o de países. La P. Y la P minúscula, con la que podemos escribir cualquier palabra de algún objeto. Entonces, recordemos, la P mayúscula y la P minúscula. Muy bien, mis amores. Vamos a volver a repetir el sonido de la letra P. ¡Pa! Ese es el sonido. Muy bien, mis chiquitines hermosos. Recordemos nuestra letra P. Acordémonos ahorita de hacer nuestra tareita súper bien y de seguir practicando el sonido de la P. Los quiero mucho. ¡Chao! Hola, hola otra vez amiguitos. Bueno, espero que hayan aprendido mi sonido. ¿Cómo es el sonido? ¡Pa! Como cuando se explota un globo. Muy